Gdje su macike? Aj ti macika piće. Malo se igraj tu da. Oho, pa vi, eno ga i ona, kako se zove? Mašenka, gdje si Mašenka, legendo? Maskirala se, ha? Oho, jedu se govna. Oho, vidi ovo, molim te, moram je malo zagrliti da mi ona malo kaže njihihihi. Ja nju strašno volim, ovo je moj dobri konjo, debeli, vidiš ti kako ona kao glava neka. Haj pić, nemoj mi ništa nogicama raditi. Najedi li se kad govana, Timure? Ha? Pojedi što ima vezi. I kako ovoga pedera, onaj, njuška i liži. Kako ti je to ljepotice na glavi? Haj, može se trpiti. Hodi ovdje da ja to dirkam po glavuši, molim te. Moram dirkat po glavuši. Hodi. Oho. I moram ljubiti u zube, razumiješ li? I ako me ujede, ja ću da ispucam štocem u glavu i ove njene zaleđene grive. Razumiješ, ja ne volim zaleđene grive kod konja. Niti volim da na bradi ima neke ledenice. Evo ako. Oho, gdje su moje? Nemoj mi se trzati. Ne diraj Timura, uješćete. Gdje si ti vole? Aj pići. Oho, gdje je moja šiškica zaleđena? Moram je ljubnut malo u nos. Nemoj da me grizeš, udarit ću te štocem u glavu, vjeruješ li mi to? Vjeruješ li mi da ću te nokautirati jedan dan, ti ne znaš kako je aperkat, znam. Udarit. Pojedi li se kad govana, Timure, imaš srećom koliko hoćeš. Jeste. Moja pčelca. Hodi ovdje. Hodi ti ovdje. Hodi ljepotica. Da te ljubnim jednom u glavu, ja. Brzo. Kako mi se vučeš kao prebijena mačkica. A ja to ne volim, da mi se konji vuku kao prebijena. Nemoj me ujedat, opalit ću te u tu glavu. Razumiješ li? I ljubimo ga. Grlimo. Garša, gdje si? Moram se malo s tobom grliti, ljubiti. To moram svako jutro da radim. Vidiš kakva ti je ta rana, jaj, šta ti je uradio, kreten. A moram te ljubiti koji put, razumiješ? Eno maciki, hod macika da ubijemo sjenku. Hod da je napadnemo, ja i ti. Sami. Oho, i onda kad je ja upatim za donju vilicu, ona se čudi zašto sam je fatao za donju vilicu, ona ne bi dali. Vidi njega. Če si vole. Timša, hod vamo, ljepotice. Hod vamo, da se družimo. Oho, moj najbolji konja na svijetu, ja njega moram tako gnjaviti povremeno. Nemoj me, Ban, ujedat, opalit ću te nogom, odletit ćeš. Timša, hodi! Gdje ode onaj manijak? Aha, tu si. A šta ti radiš tu sa tim balama na glavi svojoj? Šta ti radiš tu? Sa balama na glavi. Nemoj da napuskam sjenku na tebe. Bližiš ti njega, mene ujedaj, pa ću te ja štocem tu u taj mozak opalit, vjeruješ mi, jedan dan. Tako je, bližiš ti njega, on je pravi čovjek, inače Garša je poznat kao jako jedan
fin čovjek. A mene ćeš ujest, jel da? Neću, evo čerega, eno gledaj, eno me ujede. Eno me ujede i čudi se što ću je prebit sad.